Ama hi le, tu hon tu. Sepai ahin, pension ahitan. Eiho lhang a ding ngai kahet khel lou vai le. Pathen jal in, Esal. Khomi a kona hung seilen khat ahin. Pathen jal a hi kasei khel lou vai le eiho lhang a ding ahi. Army ahilou le arms lang a ding ahi. A rank sang pen hi mai thei hin. A rank chu hile Honorary Captain Indian Army hin. Ichan gei hi koima um jou lou lai mai thei hin. Ichan ma jong kani tong lhat thei jin. Mo chong kipa thu isei uvin. Ama phat an lah chai teng le, nulam hon jong phat kaman nom ve ti uvin na kigong uvin tin. Teng le, special number, KSR Anthem song. Hiche kho kisat tol. Jaila a kisempa, kipoldoh pa hi, kum kha nikho le ina lha jiu va observe ina bol jiu, ei dalha ho. Geldohna ina man jiu hi chun chi chu, la lhana phat nahin tin, teng le inspection of players and football kick off hi guest ho le committee ho toh, village authority ho. Apon ateng le ahan ho, adang dang ho jong. Ano hin. Hiche goal se hi eihon doh pi diu hin tin. Jou teng le cup hon dohna hi, cup hop dohna hin tin. Akhum khana taona hi, Pu Haolen, Houbung Deacon in khum khana taona eiman pi diu. Hiche kah a chu kisei ngai tah in, ana vahdoh lou hin achaina hel jao te ti chu, kan sei hin tin tun program a hung che pai jing u hitin. Phat jouse lhandohna taona hi Pu Janglam he Pu in in ni pi le pau min te. Ale, Pathen na geldoh soh kei in lang. Phat ho jouse patna dingin keiman taona hin nei kate. Kipa uve Pakai, na mi lungsetna kidang tah nei chan jal uvin. Hiche KSR League ahin bol u. Nikho 27 ni a. Kana taona ho nangman nei sanpeh uva. Tuni achaina, ajona chan gei. Nei pui galkai jeh uvin ka kipah uvin na min loupi ka thangvah uvin ahi. Pakai hatchungnung pen ka Pathen. Ka kichep teng u le final ka ti uvin tuni a jong hi. Final ka hung lhun u toh kilhon in. Tua hi program chomcha hin nei ding kahi jeh uvin. Ka program sung uva nangma hung loupi un lang. Vannoi leiset boina hahsatna ho jouse toh nei chom kit uvin tin jong na koma ka taovin ahi. Ahoulim ding, ahung ding ding ho jouse jong Pakai. Tahsa lam ka thanom uva ka ngailut bang uva, nangma Pathen lama jong ngailutna lhingsetna ka kiloikhom theina ding uvin. Ahung ding ding ho jouse, program hin la ding ho jouse jong nangman phatthei boh in lang panpin tin na koma ka taovin ahi. Tu ka hung kipat ding kon uvin, ka phat u ahin, keiho kahi uvin, Pakai nangma Pathen in eiumpi tauvin tin. Na panpi ngai jin eihuhhing Pakai Jesu min in na koma ka hung taovin ahi. Amen. Amen. Aban che pai tin lemna thusei Pu Kamboi, KSL chairman ahi. Phat teu te. Tuni in committee hon ahin kideicha, ahin kingaicha, KSR teni, Pu Thathang hin, Pi Nemboi hin. Connected. Jalhai. Ani channa, hilai, KSR League ngailutna jal a, khom ho, amun amun a, u le nao te ho. Chom chom hi hen lang, u le ka ma ko hi jong le. O, chu chu ma, pen sein. Bana, tuni a, player. Final pe di teni, nangni jong. Mun chom a kona hung jong umin, khosung a kon jong umin, nabonchau chunga jong kipa thu kahin seiyin, athem pen ahi tauvin nangho hi. Hiche mi in, mipi jousen hin, lentah le, thanop tah in hung kichen diu. Chairman hina tin na kana. Henlang, tuni hung khom ho jouse, chairman hina, na chung cheh uva kipa thu kahin sei diu, na kan sei ni sa. Final. O, kipa thilpeh phat hin tin, hiche committee lah a pasat pu in hin lan tin. Chujou teng le houlimna hi tuni a guest, special guest a eipanpi u Pu Thathang Kipgen, Gamnomphai, ein lahpeh pai diu hin, tuin kipa thilpeh phat hin te. Ipi jongle, bang pha pha ipi va khat, Pathen thangvah in hen lang. Na tohkhompi ho hin. Teng le chutnom ho hin, lamkai ho hin. Thu kan sei in. Tabang, an kho gol nop i vanga chu kho kisuhhalna. Teng pen a chu ahile. Ngailutna, kho kisuhhalna, ahilou le. Khangthah ho, abana generation hung che ding ho, ana jop thei ding a ngailutna hi an gon u hin. Pa um lheh jengin, hitabang hi, kho tamtah in, bol nom jongle bol thei lou. Hitam, kho jong vetna le, mi kho dang banga kho lentah jong ahipoi. Ahijongle, ngailutna jal, chuteng le, ana chengsa ho, geldohna jal a sport hi an bol jiuvin. Amaho jong, abol ho, an bong ho chunga jong, avelin kipa thu kan sei in. Apana pan ding jong, temna kan nei nom in ahi. Chuteng le, kei jong, kisei, lai khoa na kium ahin, keiho um lai chun hiti tabang lunggel jong koima na kinei pon. Chuteng le, bol jong na kibol doh jou lou hi. Tua hi, acheng ho, na kilungto jal u le, chuteng le, khosung, khojol haosapun, angailutna jal a hi, an gon doh u hin. Pa um lheh jengin, kei jong chu, ipi kanei je, kachuti tina ahipoi. Ngailutna jal a, nin geldoh uva le, chea chu kipana jal a kei jong kahung kalson in tin. Ibol u hi, ibol jom jom diu chuteng le, chapang ho jong, tilkhouna, til laisang, keiho chen laisang chun, chapang ho jong, education langa jong, akhangtou lheh uvin, kipa um lheh jengin. Chuteng le, games and sport langa jong, nalunglut thei uvin, nakilungto uvin. Thil jouse chu, unity idam, kipunkhom kilungto umlou le chu jona chu kichang lou hi. Hiche kipunkhom pa chu aloupi pen hi. Ngailutna neitah kipunkhom tah thil ibol a le jou ahi. Sihmite banga khu thangtel khat, khat in dom jou lou hi. Tamtah ihung kitho phat le lungtup chu kilep be hi lai in bol phat le kijou hi. Chubang chun lai kho jong, nakilungto uvin. Pathen lungsetna jal in, Pathen langa jong, kho jong vangpha in, chuteng le, inchen langa jong, Pathen in vang naboh uvin, chuteng le, bang ground ho jong nomtah ten semdoh in, vetna le, kihoi le city a kihung lut abang jeng ten, ground jong anom lheh jengin, hiche ho jouse vetna le, Pathen lungsetna jal jong hin tin, nangho panhatna jal jong hin, ahi ti chu kan phon in tin. Keiman, imacha chu pe ding kanei pon, hijongle, ngailutna jal a, youth club ho, namanchah kham diuva, themkhat kan gong in, hiche hi, football khat toh kan choh pen. Football hi ahile, annual sport hung lhun ding toh kitoh a chu kaga vet chep le, ti ajing na kichepna thei diuva ti chu kan gel hin tin. Chuteng le, olsa na nanei diu, tia jong themkhat kan gon pen. Lamkai khat in kin tahpi le, kan ti. Tuin, phat hin thum a, nulam ho phat diu tin, chujou teng le, them, la track kilhai tin, bonchen na ding uva, eina molin san ho, geldoh na nei diu hin, tuin nulam ho phat diu te. Ahile, na loiya, akichat a, sana nei diu hi chun, ahung thei ta. League committee ho koma, AUX mode. Eina ngaidam diu ahi ti chu amaho jong ngaidam a tu uvin. FM mode. Bluetooth mode. Chairman pa chu ahile, JCB ka koi thil kho khat a me ti hi chu thei tu ahi, kho kho mi lam chang chun. Ivet ding iti mai hi, tuni a i do team hin, chini bol lo hi. In, tunin bol thei dang ka nei pouvin hiche lai. Amol lemsa ho ngailutna jal ko. Hiche lai khosempa ngailutna jal a hi. Nulam ho sese chun don ding neh ding ho hi tuni a hi ahin podoh hi ti hi, kipana jal a ka ga sei hi hen lang. Ka ho phat hichan chu hi pai pai in tin. Seinom jong um tapon tin, kei sei hi achaina hung hi jeng ding hi. Chu kan bolpeh mai mai hi ti hi ka ga podoh tan ti. Amen. Tuni a hi, an sei mipi ho bonchakei in, ding u hitin, ding chat louvin, ahithei chan in, i lu jong. Milui ipu ipateu, khanggui thusim sungte. Mibul ipu isongtol, khanggui sut agit channa. Ipu Khuljam ahi, Pu Khuljam pal khai veu te. Pu Khuljam chapa in a Leujang, Pu Leujang chapa a Khojang ahi e. Pu Khuljam chapa in a Leujang, Pu Leujang chapa a Khojang a len pen. Senpu vangkho khasapi, lungmong a mi simna ding, lhamong a choldohna ding. Khojang kho na len, apa ot Khojang, kamcheng khu na, na jang, amol so. Pathen vang u jal in, tahsa pa hina bol hita. Bol hita. Tou tau te.